Boru nami, tarlumobi ma di bere nami. Na parjolo sipasahaton nami di tonga-tonga ni keluarga. Na dohot do punganta, Pakpahan Huta Namora, marhabot ni roha, marluho ni roha, marsak ima di parmonding ni namboru on. Jadi i do amangboru, adong do hata ni Tuhanta na mandok, jolma marsangkap dalanna, alai Debata do na pasaut. Laos i do na masa di partingkian on. Molo sian gogo usaha nunga tabaen, songon dia ma asa malum dipaskan parsahitonna namboru na umbolong. Alai sangkap do i. Molo sangkap ni Tuhan i, di umurna na 53 taon, dijou ma namboru on tu lambungna. Jala i do tong gabe ingot-ingot do tu hita saluhutna jolma. Ia nasa jolma ingkon do mate. Alai ndang tusi be hita laho amangboru. Songon na nidok ni laengku nangkinan i, molo di keberadaan ni bere nami dohot ibebere nami, hamuna ma na gabe amana, hamuna ma na gabe inana. Alani i, pos roha nami sian hulahula bapa. Di keberlangsungan masa depan kehidupan ni bere dohot ibebere nami, artina dipasahat ma di partingkian on untuk satorusna i ma tu hamuna na marhahamaranggi Purba. Jadi alani i ndang na mandokkon na gabe dipasahat hami tulang ni bere nami manang na marga Pakpahan di sude angka na porlu di angka kerjasama dohot sama-sama hita. Jadi i ma borumuna dohot anakmuna, i ma bere dohot ibebere nami. Jadi i do, buat Anes ma, si Anes. Kurang sehat. Oh, sebulan. Tuhan memberkati. Dan juga Angel ya, Bure. Jadi, sebenarnya tulang sudah katakan itu tadi malam, waktu acara Pakpahan dari Simalingkar. Jadilah orang baik ya, Bure, ya. Ya. Bagus sama bapak tua, sama bapak uda ya, inang uda, inang tua, sama keluarga semua, dan juga sama tulang. Ya, tetap jalin komunikasi yang bagus ya. Dan kamu harus, Bere, optimis ya, Bere, ya. Tuhan yang mengatur kehidupan. Tuhan tahu keberadaan bere kami dan juga bebere kami. Di dalam doa kita minta kepada Tuhan, Tuhan menyertai bere kami. Ya, diboto Tuhan i do bere. Di mana do na mangatur parngoluon? Ya, Bere, ya. Dan tetap di dalam doa, Bere, ya. Jadi itu harapan kami kepada bere kami. Jangan pesimis ya, Bere, tetap semangat, ya, tetap di dalam doa. Ya, Tuhan akan membuka hati orang-orang memberkati untuk menyalurkan berkat kepada bere-bere kami. Itu harus kau pegang teguh. Itu motivasi, semangat, ya, Bere, ya. Jadi, i do na boi pasahat hami di partingkian on, sai anggiat ma di ulaon partuat ni namboru on. Di adatna marsogot, di Tuhanta di ujung ni ari, sude angka na mangkaholongi hita di bagasan hahipason, jala sude angka ulaon partorre ni ulaon. Mardalan dohot tingkat songon i, di na maruathon i ma tu sisingkalang. Saluhutna di bagasan roha, sude keluarga na mulak tu Medan di bagasan hahipason. Asa dohonon ma songon panimpuli, songon hata ni natuatua na mandok: Topak ni Simalungun ninna, pasupasu ni Simamora. Sesa pe antong na lolo on, sai ro ma asi ni roha tu ginjang ni ari on, sai ro ma tu hamuna Purba, bere dohot ibebere.